Mang Sayed mulai dengan cerita-cerita yang sifatnya mistik, fenomenal yang terjadi pada ruang lingkup Kalimantan kita nih lah. Tajuknya yaitu cerita tentang kuyang. Apa artinya kuyang di sini? Nah, kuyang itu artinya kupala malayang. Nah, itu kan orang kada mengerti kuyang itu artinya apa. Orang bahari jadi ada kuyang. Kenapa jadi singkatannya itu kuyang? Maksud kuyang itu kupala malayang. Nya kan kuyang tu melayang-layang. Nah, kupalanya lawan nang paparutannya tu nah jalan. Itu. Nah, jadi fenomenanya gitu nah terjadi di seputaran Kalimantan kita nih kan, khususnya kita lah Kalimantan ini, baik itu Kalimantan Selatan kah, Kalimantan Timur kah, Barat atau Tengah ya kalo, apa Utara, sama aja. Nah, kebanyakan itu. Cuma asal muasal kuyang. Nah, asal muasal kuyang ini terjadi disebabkan ada seseorang kaya itu. Nah, dulu, di zaman dulu lah, purba, bukan purba jua, ya purba lah. Di zaman bukan purba jua, zaman dulu lah, zaman pedatuan bahari-bahari di atasnya kaya itu. Nah, literaturnya ini kan menyebutkan seperti itu gitu. Bahwa kuyang ini ada seseorang perempuan, ya, ulun namanya memang ada tahu namanya, cuma takutnya kan itu leluhur orang, jadi ulun kada berani menyebut nama lah. Jadi nama ini ulun samarkan dengan nama identitas yang privasi gitu. Sebutlah namanya itu, sebutlah dia sebagai seorang yang bernama Lina lah, gitulah. Mohon maaf kalau ada yang berbarengan sama nama lah. Tapi ini sebuah contoh nama aja untuk memprivasi dari yang dulu kan ada leluhur-leluhur dulu gitu nah. Jadi dulu, di zaman dulu, yang bernama Lina ini ya, dia seorang yang memiliki paras yang luar biasa cantiknya lah. Luar biasa dia cantiknya. Kalau bahasa orang Banjar itu bungas. Bungas. Nah, gitu nah. Bahasa orang Kalteng tuh bahalap. Apalagi bahasa Inggrisnya apa? Apa? Bahasa Inggris apa? Bahasa Inggris Tamban tuh apa ya? Apa, beauty lah. Nah, itulah. Tahu bahasa Jepang lah, bahasa Koreanya kada tahu ulun. Cari ya, buka Google kena masing-masing ya Allah. Nah, jadi si Lina ini memiliki keluarga yang luar biasa gitu nah. Ya bagus, penghidupannya bagus, anunya bagus. Tapi ini iya nih ada sebuah kelainan gitu nah. Arti kelainan nih ya, orang ini senang mistis, senang sering merapal mantra, senang ini, nah, senang sering ritual, itu kebiasaannya tuh. Dan ia bercita-cita awet muda, atau bahasa kita orang Banjar awet anum, awet anum gitu nah. Nah, kebiasaan kan awet anum gitu nah. Jadi setiap kali dengan berbagai ritual, si yang bernama si Lina ini dia handak awet anum. Ulun sepalih menggunakan bahasa Banjar lah bagi sahabat yang berada di luar Kalimantan, Nusantara semuanya, mungkin mudah-mudahan bisa dimengerti bahasa ulun ini kan dengan bahasa Banjar sepalih tercampur. Jadi si Lina ini ya, dengan nama privasi Lina inilah, minum pang ulun dahulu lah. Minum dulu ulun. Jadi si Lina ini mencari seorang guru yang guru ini kawa membuat inya ni awet muda, awet anum, supaya nang ngaran kebungasannya tuh nah, kecantikannya tuh, kelangkarannya tuh kadada berubah. Nah, padahal orangnya sudah bungas pian, bagus lah rupa tuh. Cuma orang ini kada cukup, jika itu tuh ngarannya ini kada cukup rasanya. Amun kada nang abadi kecantikannya tuh. Cari mencari, cari mencari, cari mencari guru, terdapatlah seorang, kalau bahasa kita tuh seorang yang memiliki ilmu. Wah, ilmu kalau bahasa tuh balian, ilmu yang luar biasa gitu, tapi jalannya jalan kiwa. Nah, jalan negatif atau disebut dengan magic lah, yang black magicnya kata nah. Jadi datanglah ke seorang guru, wahai, kalau bahasa kita di Banjar nih, emang ulun nih hendak mangaji lawan pian, nang kaya apa caranya ulun ini sekira awet muda, awet anum, dipandang urang tetap muda, kaabadian ulun nih awet muda. Nah, jar sidin, kada kawa anu luhai kam, kalau bahasa kita wahini lah. Nah, kada kawa, tidak bisa. Nah, kenapa? Karena ini luar biasa pengorbanannya. Kalau bahasa tuh tetapnya besikeras, besikukuh. Kalau bahasa tuh kita tuh urang Banjar tuh mangarasi. Nah, mangarasi bahwasannya ulun nih handak banar sudah. Pokoknya harus dapat. Nah, dua tiga kali bulik, dua tiga kali bulik ka situ, tatap ngitu haja nang dikajahnya. Dipaksanya tuh pang si dukun atau balian inilah supaya memberikan ilmu. Nah, jadi ujarnya si dukun ni, ayuha nak ai sudah ikam kaitu. Nah, mun kaitu kuunjuki dah ikam. Tapi syaratnya ni berat jar sidin. Syaratnya berat. Apapun syaratnya, ujar si Lina ni, ulun tepati, ulun jalani apapun. Nah, kaitu. Nang ngaran urang sudah nafsu lah, nafsu handak nang babungas diri abadi tadi. Apa haja sudah ai. Lalu dilakukanlah ritual. Nah, dilakukanlah ritual. Jadi ritual itu dilakukan di tengah malam purnama. Nah, menurut cerita dulu yang kami dapat di malam Jumat purnama. Nah, itu spesial waktunya tuh dicari tuh. Nah, dilakukanlah ritual. Jadi ketika di tangah bulan purnama masih di atas, di situ si yang namanya si Lina ini dimandikan oleh si dukun atau balian ini. Dimandikan dengan berbagai macam jenis tumbuh-tumbuhan. Nah, bukan mandi kambang, bukan. Tumbuh-tumbuhan yang ada di sana, jenis akar-akaran yang ada di sana. Nah, macam-macam tumbuhan, macam-macam akaran. Sudah, setelah dimandikan, lalu si Lina ini didudukakan di atas sebuah semacam batu. Nah, batu persegi lah, segi empat. Kalau dulu apa namanya, altar kah? Altar lah. Nah, itu segi empat kaitu nah. Jadi setelah didudukakan tuh lalu diberi semacam kayak minum. Minuman ini unik pian. Nah, uniknya apa? Minumannya ini gelasnya itu dari tempurung. Ada kalau tempurung nang apa, nyiur tuh. Nah, tempurung nyiur itu di, kan dulu urang kayak mangkok tuh. Nah, nang itu, tapi minumannya ini warnanya habang. Habang pian. Nah, jadi ujarnya si dukun, minum ini. Minum nih nah, minum. Ujarnya si Lina, nang apa ngini mang nang dikinum nih nih? Ayuha minum ikam. Kenapa? Ikam handak abadi kada? Handak bungasan ikam bagus kah? Handak ikam lebih cemerlang kah muha ikam nih? Nah, terserah aja lagi. Ayu aja si Lina. Jadi baya si Lina nih handak manginum di sini, si mangkok nang ini nang beisi cairan berwarna habang tadi itu nah. Nah, ngitu cairan nang berwarna habang itu, uma, baunya luar biasa. Bau-bau ya, bau-bau bahasa urang Banjar bau ganyir. Nah, urang Banjar paham ja bau ganyir itu apa ya kalo, amis. Nah, cairan yang berwarna merah, ulun mengidentikan dengan merah lah. Tapi ini kan publik live, jadi ulun mempergunakan bahasa lain selain dari bahasa yang sebenarnya itu nah. Cairan yang berwarna merah. Nah, itu berasal daripada cairannya yang terdapat pada bayi. Cairannya merah itu diambil dari situ. Nah, setelah meminum, jar kita tuh, bahasa kita tuh sambil bapacam. Si Lina nih pokoknya nekat tuh pang sudah. Ada sekira-kira jar Lina nih, unda harus dapat. Ternyata mbah dikinumnya, habis menginum seluruh daripada awaknya si Lina nih, habis getar berataan. Mata benyala, apa benyala, sampai Lina ni siup. Kada sadarkan diri lagi. Keesok hariannya bangun si Lina. Nah, mbah bangun si Lina, awaknya ni rasanya nyaman, enteng. Nah, jadi ujar si guru, guru nang melajari tadi, tuh lihati ikam. Lihati ikam di sungai itu nah. Lihati muha ikam kayapa. Waduh, luar biasa. Makin betambah becahaya si muha nih, makin betambah bagus. Buliklah si Lina ini ke kampung halaman. Nah, lalu di kampung halaman nih hari berganti hari, bulan berganti bulan. Ibarat paribahasa nih lah, si Lina nih kayaknya nih, anu, kaya terbiasa, terbiasa. Arti terbiasa tuh menginum cairan nang warna habang tadi, warna merah tuh. Jadinya inya jadi tuh. Ya seperti halnya yang biasa tuh. Jadi bilanya waktu-waktu tertentu atau setiap malam inya mencari mangsa, mangsinya tuh bayi. Bayi atau urang-urang nang garing-garing nang pina kada kawa begarak lagi tuh nah. Nitu nang dihisapnya. Jadi cara mahisapnya itu bisa melalui bawah rumahan atau dari atas, atas atap. Jarak jauh aja tuh. Ya nang kuyang tuh bunyinya kira nah. Tuh bunyinya tuh kayak itu tuh. Nah, kalau awal lepas kepalanya nih nah, lepas. Awal kepala ini lepas, awalnya tuh bentuknya hitam aja dulu. Setelah inya menghisap, berubah gitu, kayak bahabang, kayak benyala, benyala sampai benyarak. Nah, itu bila sudah benyarak si kuyang ini, itu tandanya sudah kakanyangan. Nah, gitu. Jadi si Lina ini kebiasaan lah, terbiasa inya ini manu, jadi geger kampung nih. Anak bayi ada nang pucat, kehabisan darah, urang garing pina makin tambah liut, ada nang sampai meninggal. Sampai meninggoy gitu nah bahasanya. Sampai habis umurnya gitu. Jadi kan, supaya kecantikan atau kebungasannya nih makin tambah bagus gitu loh. Jadi bingung urang kampung nih, kenapa nih bisa kayak ini kejadian nih. Tapi namanya si Lina pintar menyembunyikan rahasianya, ya itulah, tetap bergaul kayak urang kampung, tetap. Cuma ada sebagian masyarakat nang paribahasanya itu curiga jua, kok kayaknya ini ada kelainan si bebini ini nih. Kenapa? Nah, orang lain sasar hari, sasar tuha, sasar bulan, sasar tahun manua, sepantaran kaya inya. Cuma inya tatap anum, malah makin baanum. Nah, gitu. Itu awal cerita adanya si kuyang, artinya kupala malayang. Minum dulu ulun. Hanyar kita lanjut ceritanya pulang. Jadi setelah beberapa waktu, ada seorang pemuda gitu nah. Ya, nang ngaran urang bungas lah, banyak nang mahandaki. Oh, termasuk pemuda ini mahandaki si Lina nih. Sebut haja dia Johan gitu nah. Nah, jadi si Johan ini namanya si Lina. Nang ngaran urang sudah kabungasan. Ditolaknya si Johan ini, tolaknya. Tolaknya. Nah, dendamlah si Johan ini, dendam dengan si Lina nih. Kaya apa nih? Rasanya unda tegila-gila ini lantaran nang apa, rasa ada keanehan gitu nah, bungasnya bilang nang kada bahilangan, kada badatuhaan. Oh, kaya itu caranya, kaya ini jar, dihintipakan nyawa kena Lina ai. Gitu nah. Jadi unda hintipakan kena nyawa, kamana nyawa nih, rasa curiga nda, apa nang digawinya kaitu nah. Nah, jadi maitihi gerak-gerik si Lina nih. Sampai akhirnya suatu saat si Lina nih, nah, untuk memperkuat ilmunya, ia datang ke wadah gurunya kembali di tengah malam. Nah, nang di situ inya ini, nah, dihintipakan oleh si Johan tadi, dihintipakan ai, dihintipakannya. Sampai akhirnya sewaktu di rumah gurunya, si Lina ni keluar pada rumah gurunya dengan kepala melayang. Lawan nang paparutannya aja. Nah, melayang lalu ke sana kemari. Oh, ini makhluk apa, ujar si Johan. Makhluk apa ini? Wah, ternyata esok harinya ada nang meninggoy. Artinya kaitu nah. Nah, jadi di situ bayi-bayi yang meninggoy banyak. Nah, jadi, oh, jar si Johan, ini pelakunya kada lain nang ini. Lalu disebarkanlah oleh si Johan lantaran dendam inya kan. Dendam, dendam, dendam. Cinta ditolak, ya kan, fitnah, bukan fitnah lah ya kalo, ada fitnah pang mun bujur lah, cuma ya penyebaran kaitu nah, bertindak kaitu nah. Itu kisahnya tadi. Jadi setelah si Johan ini menyebarkan, maka abut urang kampung nih. Abut ai. Pah, cucuk aja inya banyak nang kadada lagi sih. Ada nang pucat bayi ini, ada nang meninggoy, ada nang makin tambah parah garingnya. Wah, ini pelakunya. Lalu dikumpulakan warga. Ujar urang kampung, kita usir aja sudah. Usir aja nih, usir. Lalu datanganlah urang kampung nih ke rumah si Lina. Jadi urang tuha si Lina nih kada kawa berbuat apa-apa ai. Hanya beranai kaitu nah. Rasa kada percaya, percaya kada kaitu nah lawan kelakuan anak nih. Tapi bediam ai, ngaran urang kampung, pacangan dihantup urang kampung banar ai mun kaitu caranya, ya kalo. Nah, setelah itu Lina nih rasa dendam hatinya, merasa terusirnya. Larinya ke buku gunung, kaya bukit kaitu nah. Di situlah inya hidup. Di situ inya hidup. Siang makan daun-daunan. Makan jua kaya manusia Lina nih. Hah, makan? Makannya. Makan daun-daunan, di sungai mencari iwak, sama. Tapi bila malam inya maisap cairan merah. Nah, itu karena ada iblisnya, iblisnya kan merasuk sudah di sana. Nah, jadi setelah diusir, setelah anu, inya mencari mangsa ke sana kemari, tumbur pulang kampung lain. Jadi siapa ngini pelakunya ngini nih, jar. Nah, jadi di situ ada nang namanya seorang yang berilmu putih. Nah, seorang supranatural atau bahasa tu babalian nang berilmu putih yang bernama Jaya Buana. Nah, jar Jaya Buana, mun kaini kita harus mamahalat desa kita nih, kampung kita nih, kita harus kita halat nih, kita halat. Amun kada si makhluk nang ini nih, nah, makhluk ngini, nah, makhluk nang ini pacangan mahantami, mahantam. Nah, jadi makhluk itu dingarani oleh orang kampung sekitar disebut kuyang. Lalu kada lagi ngarannya Lina tadi, kuyang. Artinya kupala malayang. Karena apa? Daripada pandangan orang tuh, kepala orang tuh melayang-layang. Ayo, siapa nang bisa melihat kuyang? Komen, komen, komen. Siapa nang pernah melihat kuyang? Komen aja. Jadi ujar si Jaya Buana ini kita halat. Jadi baulahlah si Jaya Buana ini sebuah jimat, sebuah mantra. Nah, dikelilingi si kampung ini supaya kada kawa masuk. Oh. Sudah ai? Sudah dikelilingi. Ternyata malamnya tuh beraksi pulang si kuyang nih. Si kuyang nih. Beraksinya. Ternyata handak masuk di dalam kampung, mental langsung. Nah, langsung situ sini tabulik si kuyangnya. Cedera, kalau bahasa kita cedera. Jadi kada kawa inya meisap anu cairan merah tuh, kada kawa lagi. Jadi setelah kayak itu merasa makin rasanya makin terpojok inya nih, rasa ada yang wani gitu. Nah, sudah, maka kembali lagi inya kepada si gurunya. Si guru nang awal nang menitipakan ilmu tadi tuh, nah. Nah, datang sidin, anu, Mang, ulun nih, Mang ai, sudah dianu urang, ilmu ulun nih kayaknya ada yang ditangkal. Bah, mun kaya itu hadang, aku maisii pulang. Diisiilah pulang dengan lebih dalam lagi ilmu nih, sampai akhirnya, nah, memiliki kekuatan yang luar biasa si kuyang nih. Kembali pulang ke dalam guha tuh, malam bereaksi pulang, beraksi pulang pian. Kawa ditambusinya nang rajah marajah, mantra memantra tuh. No. Nggih. Itu, ini mantranya ada pian, mantra urang sana gitu loh. Jadi kawa tambus. Nah, ujarnya si Jaya Buana nih, aduh, kaya apa lagi nih? Hadang dahulu, aku handak betapa nih. Karena pada malam itu tembusnya itu ketahuan karena ada nang liut, nang pucat, lamah langsung bakas diisap cairan merahnya tuh. Nah. Jadi ujar si Dharma nih, hadang aku minta petunjuk dulu kepada para dewa dulu. Memuja Sang Hyang, Sang Hyang dulu ya kalo. Sang Hyang Sukma Suara. Oh, jar urang bahari itu Sukma Suara. Sang Hyang, Sang Hyang Asa Tunggal. Nah, jadi dipujanya dulu. Nah, dipujanya dulu, memuja. Bukan memuja lah, semacam kayak ya di situ ada nang ngaran ilmu putih lah, bukan puja, tapi kalau bahasa kita orang Islam nih ya kita memberi, meminta petunjuk lah gitu nah. Jadi minta petunjuk. Jadi setelah si Jaya Buana ini dapat petunjuk, nah di situ ada semacam petunjuk, ada suatu kayu. Nah, suatu kayu dari hutan yang ada di kampung itu. Nah, nang kayu itu kalau dibawa, kalau dihantamakan, itu akan mengakibatkan kuyang itu cedera, atau itu kayu dikutani dan menghilangkan segala energi si kuyang itu. Nah, lalu kayu yang sudah daripada petunjuk si Jaya Buana ini, nah, kayu nang ini nih diulahnya kaya tungkat. Jadi malam harinya, nah, inya mengumpulakan nang kakawanan nang sesama nang anum-anum tuh, nah, pemuda-pemuda dari kampung dikumpulakannya untuk menjaga si kuyang tadi tuh muncul kah kada kah. Jaga ai masing-masing sudah malam. Kalau bahasa kita wahini kan limbah habisnya magrib itu kan mulai bejaga kalau ada melintas. Dasar bujuran, dasar bebanaran pian. Nah, muncul jua si kuyang nih melintas. Nah, tapi lintasannya ini belum lagi ada warna nang kaya ada habang atau warna kaya lampu pijar tuh belum menyala lagi karena inya belum memangsa lagi, belum ada mangsa. Tapi si Jaya Buana nih tahu dah. Baya melintas, tunjuknya lawan si kuyang tuh. Baya ditunjuk, si kuyang itu langsung tedadar, bahasa kita tuh. Nah, tedadar si kuyang tuh. Tedadar, tepusing. Melihat ada kayu yang dipingkutinya si Jaya Buana ini, rupanya si kuyang ni tahu itu kayu yang pacangan mahancurkan inya. Itu nah. Nah, bukahlah kembali si anu ni, kekuatannya kada tahan. Jadi kaya teisap. Jadi makin dendam si kuyang ni lawan anu ni. Nah, jadi setelah kuyang ni anu, isuk harinya Jaya Buana ini memahalat kampungnya ini, ditanaminya puhun-puhun nang ada dengan kayu nang ada di situ nang dikutani oleh si kuyang ini. Sampai saat ini kayu yang ditakutani kuyang tu pun masih ada di pedalaman sana. Nah, itu. Jadi itu kan yang menemukan petunjuk itu yang dulu disebut Jaya Buana. Nah, itu. Jadi kisah balik kembali kepada si Lina ini kan. Nah, nama samaran. Ini yang namanya si Lina ini kan dulu menyepinya di gua, kaya di bukit di dalam guha tuh. Lalu di situ inya nih, aku nih jinya kada kawa mati kecuali kalau bahasa sudah ratusan anu gitu nah, sudah lawas banar. Nah, jadi inya selama inya bertahan tuh inya kada lagi mahantam di kampung Jaya Buana, inya mencari-cari di lainnya lagi. Napa-napa kah nang disedot inya, darah-darah hewan kah, darah ya cairan-cairan merah gitu nah. Ini lab, salah sambat dikit, selamat tam pelanggaran. Nah, artinya artinya cairan-cairan merah itu yang dari hewan bisa kadada lagi benda nang kawa disedot. Paksa nang ada ya kalau jadi hampir berpuluh-puluh tahun kaytu nah hidup dalam keadaan gitu. Lalu inya kayapa caranya jinya aku nih kaya ini aja kada bematian. Nah, rupanya tapikir jua nih handak pindah alam si anu nih. Kayapa caranya aku nih harus punya keturunan untuk memindah ilmu nih. Jadi ketika itu ada seorang pemuda yang ya mungkin mengembara, pemuda ini ya kalau bahasa kita tuh orangnya dipadahkan pintar tuh kada jua, dipadahkan bodoh tuh kada jua, ya gitu nah, fifty-fifty jar orang tuh. Terdapat lawan nang itu. Nah, jadinya nang ini aja sudah kawa nih. Ternyata setelah itu kawinlah si Lina ini dengan bantuan si guru tadi. Kawin, beranakan. Maka ilmunya ini dipindah tangankan ke keturunannya masing-masing. Nah, apa? Setelah kematian si Lina ini, nah, ini yang sedikit ulun mungkin ulun privasi lah dikit lah, lab pang ini. Jadi jenazahnya itu yang dibikin minyak. Nah, minyak yang minyak kuyang, minyak kuyang, minyak kuyang, minyak kuyang jar orang. Nah, itu. Minyak kuyang. Itulah kada panjang lebar ulun bercerita nih apa bahannya, dari apa, dari apa, dari apa, ulun kurang kan ulun privasi dikit lab pang ya Allah. Nah, itu. Jadi itu yang dipegang oleh turun temurun daripada si si keturunan si Kuyang ini sampai saat ini. Itu kisahnya. Nah, sekarang ada suatu pertanyaan. Nah, ini bahasa ulun tuh ini muatan anunya, edukasinya di sini. Nah, ulun mau menanamkan edukasi di sini. Berhati-hatinya di sini. Jadi para sahabat kesemuanya, para dingsanak-dingsanak ulun atau mama-mama abah ulun atau ading-ading ulun yang sudah terkoneksi di live-nya Bang Said ini, satu, hati-hatilah, hati-hati. Kayak ini nah, ada orang misalnya habis lagunya habis. Nah, kaasikan bekisah habis lagunya lo. Nah, dang tetahanan ulun. Kada anu, kada itu. Anang lo. Ini durasinya handap berarti ini. Durasinya handap. Jadi hati-hati satu, sesiapa nang bejualan lah, sesiapa nang mencari panglaris. Kalu-kalu ni nah ujar dukun minyak panglaris. Kalu-kalu itu minyak kuyang nang disalinakan. Pian simpan, pian cuma menyimpan, bukan memakai, bukan mano, itu pian bisa jadi kuyang karena penyerahan. Ketika pian maambil, ada serah terima, itu pian menerima aura kuyang. Itu yang pertama. Yang kedua pulang, nah ini. Yang kedua, bebinian nang handak supaya ada panglaris jar. Ya kan, paham aja tuh pian ya kalau itu sama jua. Sama. Supaya duit tuh tabulik ya, sama jua tuh pacangan jadi jua walaupun inya kadada keterikatan turun temurun kuyang, sama jadi kuyang. Sama, sama. Karena ulun banyak menyaksikan si kuyang ini bukan dari keturunan. Nah, ini real lah, real, real ini. Karena ulun kan di supranatural banyak menyaksikan bukan dari keturunan tapi dari pemberian seorang orang, mungkin dapat di mana, dapat di mana, dapat di mana. Nah, ulun kan kurang mengetahuinya lebih dalam. Dapat di mana, dapat di mana, itu bisa aja jadi, khususnya bebinian. Tolong berhati-hati. Gitu. Nah, itu. Kata-katanya, Datung Puut, Datung Purut, Sang Hyang Mawai. Datung Puut, Datung Purut, Sang Hyang Mawai. Datung Puut, Datung Purut, Sang Hyang Mawai. Itu kata-kata nang dikutani kuyang tuh itu. Datung Puut, Datung Purut, Sang Hyang Mawai. Datung Puut, Datung Purut, Sang Hyang Mawai. Itu dikutani kuyang, itu kata-kata lah mantranya itu. Datung Puut, Datung Purut, Sang Hyang Mawai. Tapi ini mantra yang urang sana lah. Mantra urang sana. Kalau kita Islam ya terserah pian mau pakai yang mana. Mau pakai ayat kursi ya silahkan, coba-coba aja dibaca ayat kursi. Ya kan? Mun kuyangnya tuha, pian mantranya harus tuha jua. Bacanya harus tuha jua gitu. Tapi terserah aja ya kalau yang mana mau. Ulun kan kada membatasi gitu. Karena yang di live ini kan, yang terkoneksi di live ini kan dengan berbagai macam etikat gitu nah. Ya, umumnya Islam. Kalau Islam kita menggunakan bacaan yang sifatnya ya bacaan sebagaimana mestinya seorang yang beretikat sebagai Islam kan. Mungkin itu ayat kursi, mungkin qul a'udzu birabbil falaq, mun qul a'udzu birabbin nas bisa, atau pian gabung dengan bacaan tadi, bismillahirrahmanirrahim, Datung Puut, Datung Purut, Sang Hyang Mawai, bibarakati kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, boleh jua. Nah, itu nah. Kalau kayunya nang di kuta ni tu ada di pedalaman Kalimantan. Mun betakun lawan tetuha-tetuha yang ada di pedalaman sana, mungkin sidin tahu. Kaytu nah. Kayapa caranya, anu, Bang, manciri urang nang jadi kuyang tu, kayapa caranya? Oh, caranya ada ciri. Ini menurut urang tuha bahari nang waktu ulun masih, ya, remajaan kaytu nah, betatakun lawan urang tuha bahari. Jadi nang ai nyawa bila handak tahu lawan urang nang kuyang, nyawa bawa bawang tunggal. Bawang tunggal haja. Apa bawang tunggal tu? Nah, kalau bawang nang kadada berampit, sebutingannya aja. Nah, nang itu nyawa picik nang ai. Gimana kah cara nyawa micik masuk kantong dalam selawar kaya ini kan. Nah, masuk picik kaya itu. Nah, picik lawan kuku kaya ini. Nah, ulun kadada jauh dari pedapuran kaya itu nah. Jadi kada kawa maambilakan anu, terlalu lawas ulun meninggalakan lab nih kan. Nah, jadi itu dipicik. Nah, picik. Itu bebanyuan matanya. Nah, itu kuyang tuh. Walaupun jauh. Bukan dipicik ke matanya, kada. Ngitu manusia nang kada jadi kuyang gin liut jua kena pancaran banyu si abang-abang nitu. Ini kada di dalam salawar nih, kayaknya gini. Nah, di dalam disembunyiakan gitu. Nah, jauh-jauh sana 2-3 meter, 4 meter. Itihi ja. Gitu. Itu cara satu-satunya kita meminandui gitu. Nah, tapi sekarang ini kayaknya kuyang yang orang-orang, memang ada masih sampai saat ini orang yang jadi kuyang-kuyang ini kebanyakan itu kayaknya bukan dari keturunan aja lagi atau dari perjanjian, kayaknya salinan, salinan kajian, atau itu salinan minyak, salinan apa gitu. Nah, itu biasanya kayak itu pian sekarang ini nah. Karena yang namanya kajian kuyang ini sulit diputus. Nah, kalau misalnya seseorang itu punya minyak, inya handak melepas minyak itu, melepaskan pengaruh minyak ini, inya pasti disalinakannya ke urang, inya lepas, urang yang kana. Tolong para sahabat yang terkoneksi pada lab Bang Sayyid ini, tolong di situ berhati-hatilah, diperiksa dulu, diberi apa, diberi apa. Bagi yang mau cari pengasih, bagi yang mau cari apa, cari penglaris, ini minyak apa, minyak apa, warna minyak kuyang. Nah, kalau warnanya lah, warnanya tuh merah lawan hijau, itu biasanya kayak itu. Bang, bentuknya kayak apa, Bang? Nah, bentuknya, ya, bentuknya cair lah. Kayak mana lagi? Becupu, biasanya cupu, tahu lah cupu. Cupu tuh kayak apa? Nang kayak model kayak keramik tuh halus gitu, nah, becupu ngarannya. Kalau nang kayak ini kuningan. Nah, mun ini kuningan. Ini kuningan. Ya Rasulullah. Itu fenomena yang terjadi di kita di Kalimantan nih lah. Dan itu mulai zaman leluhur kita dulu lah, sampai saat ini pun masih ada. Karena ini nyata lah, Bang Sayyid ini baru kada sampai sebulan ini menemukan yang namanya kuyang. Menemukan yang jadi kuyang ini, menemukan gitu. Nah, ini makanya Bang Sayyid nih teringat gitu nah. Mau, oh, cerita kuyang aja lah. Karena barusan ini Bang Sayyid mendapati kuyang. Nah, pada suatu malam gitu nah, khususnya malam Kamis rasanya kalau kada salah itu Bang Sayyid melihat kuyang. Nah, jadi ya di parak daerah wadah Bang Sayyid ini gitu nah. Nang siapa kan nang jadi ini. Tapi kita privasi lah. Ulun sedikit aja bercerita. Jadi pada saat itu kayaknya si kuyang ini mantuk maisap. Nah, pada saat itu Bang Sayyid tuh melihat kuyang ini di tengah kayak padang sabat lah. Kalau bahasa Indonesianya padang sabat tuh apa ya? Komen-komen pang, padang sabat tuh apa ngarannya? Padang sabat ya lo. Nah, itu padang sabat teh bahasa orang-orang kita lah. Nah, di padang sabat tuh ulun kira tuh, ai lampu kah, siapa nang mandak lampu nih, jar ulun nih. Sakalinya baya ulun itihi tuh begulup-gulup benyala, gulup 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 beputar kayak itu, bebunyi pian. Kayak misap itu lah. Nyaring pian, limbah ulun hantapi bujur-bujur, beputarnya set arah tuju ke daerah suatu tempat gitu lah. Hilang, artinya kuyang. Jadi kuyang ini ada tingkatannya. Ada yang masih hitam, masih kayak belum benyala, jadi kita tuh belum berwarna habang. Itu kepalanya kayak hirang itu, hirang. Jadi kepalanya kepala kita nih jua, cuma ngeri lah, muhanya itu ngeri. Jadi apa aja kita tuh, kalau bahasa orang Banjar tuh peparutannya tuh keluar. Nah, bejuntai ya kayak itu. Bejalan, nah, berputar. Jadi kalau inya sudah dapat mangsa, kalau sudah dapat mangsa inya, jadinya benaiknya levelnya, benaik habang, benyarak, benyarak sampai nyarak bujur nang kaya lampu pijar tuh, sudah kakanyangan tuh inya tuh. Nah, nang diisapnya, nah, nang diisapnya wahini kayanya tuh kaya nang bakas orang membuang-buang anu tuh nah, pembalut-pembalut tuh nah dibuang tuh. Dibuang orang kan nang di padang hutan, di padang-padang sabat, dibuang orang. Itu nang diisapnya. Makanya nih nang haid-haid nih hati-hatilah. Hati-hati tuh dibuang, diberasihi dulu bujur-bujur, mbah diberasihi hanyar dibuang. Ini kada pak timbai, pak timbai. Di anu kuyang diisapnya. Nah, makanannya. Atau orang nang pina kada bedaya tuh nah diisapnya dari bawah rumahan atau di anu. Nah, itu. Itu. Nah, untuk menangkal bayi, kalau kita di rumah nih lah, di rumah nih kan ada bayi halus. Nah, ada misalnya ya ada habaran atau ada cucurigaan bahwa ada nang jadi kuyang, bisa meisap cairan merah. Nah, ini pian, nah, pian tahu lo kanas. Kanas tuh kan ada nang daunnya di atas nang runcing tuh. Nah, daunnya nang diterak tatak. Limbah ditatak, nah, yang daunnya tuh jadi ambil, kanasnya dikupas, kanas si kanasnya. Nah, daunnya tuh diambil. Nah, kanasnya dikupas. Imbah dikupas, kanasnya nang dikupas tuh dibelah-belah. Imbah dibelah-belah, diuyahi. Limbah diuyahi, hanyar dimakan. Tuh mun kanasnya lah. Mun kanasnya, jangan kanasnya dibuang. Kawa dimakan. Nah, jadi nang kegunaannya tuh nang kepalanya tuh ya, kepala di kanasnya tuh. Nah, kepala nang runcing-runcing tuh. Nah, nang itu dibalik. Nah, jadi yang daunnya ke bawah gitu, nang ininya diandak, jadi diikat. Nah, diandak di bawah rumahan, di mana bayi itu guring, keguringan bayi. Nah, nang itu pertama. Maandak digawi ini gawian urang bahari nang di kampung-kampung. Tahu mun di kota nih lah, kaya apa caranya? Apalagi rumah urang nang beton, kadada bawah rumahannya nang langsung los lawan tanah. Ada caranya, lawan upih pinang. Nah, kalau upih pinang, masa kada tahu upih pinang? Pinang, lain pinang nang hiasan tuh, lain, pinang bujur. Nah, biasanya itu ada upihnya tuh gugur, nang itu diambil. Bah diambil, nah itu kan dibasuh bersih-bersih, ditatak, nah segi ampat kaitu, jangan melengkung tuh, andak di bawah tilam. Nitu insya Allah diselamatakan jua dari bahaya kuyang ataupun makhluk lainnya. Nah, itu tuh kalau nang anunya, tapi mun kawa kada duanya ya silahkan. Bang, kenapa kada pakai rajah, Bang? Oh, kenapa kada pakai rajah atau anu, Bang? Kenapa harus gitu? Nah, ini bedanya. Rajah boleh pakai, boleh pakai, boleh rajah, boleh. Siapa yang punya rajah silahkan pakai. Bang Said pun ada punya rajah. Karena Bang Said kan di supranatural spesial rajahan gitu. Nah, cuma kita mempergunakan energi alam. Nah, itu energi alam. Karena sifat alam ini umum untuk siapapun rasuk. Nah, kalau rajah kan untuk kita orang Islam aja. Ini Bang Said ini maksudnya sekira kawa terpakai oleh global, universal itu. Upih. Nah, atau udah ada barangnya di sini, wadah di tempat lab Bang Said. Kalau ada ulun tunjukakan gitu nah. Mungkin dua itu aja gitu nah nang kawa membentengi dari kuyang yang kalaupun misalnya kita nih lah di rumah ada bayi atau ada nang pina begaringan, nah itu kaya apa kada makin tambah parah urang mun dihiyutnya tarus darah urang. Nah, kan ulun rancak memantau jua di sini karena ulun tahu sudah ada nang jadi kuyang, kupala malayang, bah ulun harus memantau terus. Masalahnya ini kan, nah itu merusak tatanan-tatanan kehidupan kita, black magic ini. Nah, ini lantaran keserakahan manusia yang ingin mungkin panglaris dagang, panglaris kebungasan, panglaris ini itu. Tapi apa? Diunjuki urang nang manyanyala. Nah, ini mudah-mudahan kita terhindar dari segala mara bahaya, mara bahaya yang sifatnya black magic kayak itu nah. Artinya mistis-mistis, makhluk-makhluk jahat. Ya, mudah-mudahan kita terhindar itu pang. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan Bang Said, mudah-mudahan para sahabat jua yang sudah terkoneksi di jalur live Bang Said ini mudah-mudahan selalu dalam rahmat, barakah, syafaah, serta hidayah, serta keselamatan yang sempurna dari Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin. Kabul, kabul, dan dikabulkan seluruh daripada tujuan-tujuan hidup, hajat-hajat hidup daripada para sahabat kesemuanya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Kita lanjut pulanglah cerita si kuyang. Khusus spesial kuyang malam ini. Untuk cerita yang lain daripada kuyang ini. Ada narasumber yang bercerita tentang kejadian yang real ini. Tentang kuyang ini. Napa apa tajuknya Tapacari Kuyang. Nah, ini tajuknya ini Tapacari Kuyang atau bahasa Indonesianya berpacaran dengan kuyang. Nah. Tap-tap layar dulu lah, tap-tap layar dulu Bang Said sambil behunjur batis. Nah. Nah. Apa yuk bisila? Minum Bang Said nah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita sambung kembali cerita yang namanya Tapacari Kuyang. Ya lah. Jadi berdasarkan narasumber yang ulun dapat dari seseorang kaytu. Nah, tersebutlah sebuah cerita ini seorang nang remaja lah. Ya bukan remaja lagi tapi sudah dewasanya, orangnya sudah begawi. Nah, sebut saja inya Bagus. Nah, sedangkan bebiniannya ini disebut, sebut aja namanya Ratna gitu nah. Jadi si Bagus ini begawi pada sebuah usaha lah, usaha dagang gitu nah. Sama satu profesi jua. Si Ratna ni pun begawi di situ jua. Jadi nang namanya si bekawan hari-hari terdapat, tumbuhlah rasa cinta di situ. Jadi kan pertama kali Bagus ni melihat si Ratna ni, ah, mantap nih, wah, bening banar nih. Oh. Jadi ujar si Ratna ini menanggapi biasa-biasa aja dulu asa. Cuma yang namanya si Bagus ini raja rayu. Ada kan nang raja rayu sini? Ada lah. Ada anu nah. Komen, komen, komen. Raja rayu. Jadi akhirnya luluh jua hati si Ratna. Sampai akhirnya bepacaran gitu tuh. Bepacaran lama, bepacaran lawas, bepacaran gitu nah. Nah, kada tahu jua kaytu nah. Identitas asli dari si Ratna ini si Bagus ni kada tahu. Kada tahu cerita nang sebenarnya ini, kada tahu Bagus tuh. Singkat cerita, ulun singkat aja ceritanya ya kalo. Pada suatu ketika si Bagus ini apel ke rumah si Ratna. Kalau apelnya kan bahari itu ulun kurang persis tahu, cuma biasanya kan malam minggu lah. Wakuncar, waktu kunjung pacar, ada lagunya ya kalo, wakuncar ya. Jadi sudah baanu kan, bailang bahasa kita tuh. Jadi kan tok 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 kaytu nah. Nah, inggih ada kah si anu nih, si Ratna di rumah ma? Oh ada ai sidin, nang kuitan tadi tu nah, ada ai. Tu di dalam kamar, ujar. Inggih, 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 ujar si Bagus nih. Ayo ai, duduk ai dulu Bagus nih mahadangi si Ratna nih keluar sambil barokok. Ini menurut cerita narasumber lah, sambil berokok. Sebilah lipus, lipus. Habis sebilah, titis pulang. Lipus, lipus. Habis sebilah, titis pulang. Sampai ampat bilah habis. Kada muncul-muncul jua si pacar nih, nang ngaran si Ratna nih, kada muncul. Ada cungul-cungul orangnya. Nah, jadi ujarnya si si sidin ini kan pacarnya si Ratna nih. Anu nih, pacangan anu nih, jar ini lawas banar ku mahadangi nih. Jadi pina kelusur, kelusur kelisah, nang uma keluar. Jadi nang uma, kenapa nyawa nak? Anu, Ratnanya kada keluar. Eh, balum keluar kah lagi, jar. Eh, inggih, jar. Jadi, ya sudah, jar. Datangi situ ke dalam kamar, itihi apa nang digawinya situ. Nah, Jadi limbah mendatangi sidin nih nah, si narasumber nih tadi. Nah, ini. Si narasumber ini, nah, nang bengaran nang Johan tadi. Nah, ini mendatangi, cuma nang ngaran adab laki-laki kan kada boleh masuk ke dalam kamar. Jadi mahadangi di muhara lawang. Duduk pulang membawa asbak rokok lawan rokok lawan mancisnya. Bahari kada mancis pang lah, korek api betitisan gitu. Tss, nyala. Nah, jadi sudah ai duduk. Isap sabilah kadada jua, sambil maningau ka dalam kamar. Nang di dalam kamar tu, menurut cerita narasumber, di atas ranjang itu baluruhan kalambu. Kadada si Ratnanya, tapi baluruh kalambu. Kenapa nih, jar si Johan nih, Ratna nih kadada keluar, dalam kelambu baapa, taguring kah? Nah, tapi kada nyaman jua handak anu, adab kan, kada boleh. Nah, itu pemuda pemudi lah, hati-hatilah, jangan nang tabawa-bawa lalakian kah, bebinian kah. Dalam kamar kita punya etika Nusantara. Ya, itu nah. Jadi sudah kayak itulah. Nah, lalu ujar si Johan ini, cerita sidin narasumber ini hampir sabungkus habis rokok tu. Kalau bahasa tertinggal sebilah dua bilah aja lagi. Nah, jar sidin ini, ujar narasumber nih. Unda mun kini caranya nih curiga nah, apa ngini nih, taguring kah, kenapa-napa nih, takutan. Disingkapnya si kalambu tuh, ternyata nang apa nang dilihat si Johan ini, si narasumber ini, kenapa, apa nang dilihatnya? Awak basandar, kadada kapalanya. Basandaran. Basandaran di tawing nang badinding kelambu tadi, kadada kepalanya. Takajutlah sidin ini, si Johan ini. Nah, tapacari kuyang unda nih. Nah, duduk sidin mahadapi di higa ranjang tu. Dihadanginya sampai bulik. Kada lawas, sejam antara daripada sidin mahadangi si kuyang nang kepalanya kadada ngitu, datang si kuyang ini, sat, masuk, tup, kelambu tu tambus. Langsung masuk ke kepala, ke kepala jar, ke awak nang kadada kepalanya tu, nang kerongkong tu ja lagi masuk. Apa bunyinya nah? Handaklah mendangar bunyinya. Bunyi waktu masuk si kepala kuyang ke dalam awaknya, handaklah mendangar. Ini mantra, mantra. Handaklah. Langka nih mantra nih. Kan Bang Sayed langsung dapat dari narasumber. Langsung dari narasumbernya. Handaklah dangar bunyinya. Kada apa-apa di live nih, Bang Sayed buka aja, kada apa-apa mantranya. Cuma mantra itu mun kada anu jua, kada kawa jua dipakai. Jadi mantranya kaya ini. Nang sewaktu masuk dari, nih kan gulu kaya ini nah. Nah, gulu kaya ini. Masuk. Jadi pas masuk, mulai dari nang peparutatnya tuh kan masuk ke dalam. Nah, masuk, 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 masuk. Tuh, bahantak. Limbah bahantak masuk, hanyar baucapnya. Rapat, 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 pijar, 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 sedia semula, rapat, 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 seperti semula, rapat, rapat, pijar. Tuh. Babuliknya. Limbah babulik, menurut narasumber hanyar sadar. Meningau, eh, nyawa lawas kah di sini? Bahasa kita lah, bahasa kita urang Banjar. Ikam lawas kah di sini? Nyawa lawas kah di sini? Eh, ternyata ikam inilah. Lalu takajut. Jadi Mun kaitu caranya, ujar sidin nih, si Johan ini, anu Ratna ai, mun kaitu caranya kan karena aku tahu sudah ikam nang kaini kan kada mungkin kita kawa bersatu kaitu nah. Nah, inggih kada papa, kita baangkatan bedingsanak aja sudah. Nah, lalu baangkatan bedingsanak. Lalu apa? Diunjuknya sebuah kayu. Nah, kayu itu setiap kuyang pasti bisi. Karena apa? Karena setiap keturunan kuyang tuh ada jua nang kada jadi. Nah, nang itu supaya keturunan nang lain nang kada jadi kada wani mahantam. Ada kayunya. Nah, itu dibarinya. Dan ulun sempat melihat kayu tuh kayak apa bentuknya gitu nah. Itu nang dikutani kuyang, nang melemahkan kesaktian kuyang tuh nah. Pian tahulah, kuyang nang asli bujur-bujur kuyang turun temurun itu sakti. Kalau kuyang-kuyang nang ada ini kuyang nang khusus maisap darah. Nang maisap darah itu, nah, tasambat darah. Nang maisap cairan merah itu nah. Kada sadar lep. Oh. Jadi pada ketika itu nang wayahini ini nah, itu kadada lagi kesaktiannya. Nang ada cuma maisap cairan merah, cairan merah itu ja. Karena apa? Karena kebanyakan bukan dari turun temurun, itu hasil dari salinan. Nih banyak terjadi sekarang ini. Apalagi zaman-zaman wahini dah. Ada mulai kayaknya munculan fenomena-fenomena yang terjadi di masyarakat nih. Jadi setelah itu tuh kan ya baangkatan bedingsanak ai antara Ratna lawan Johan nih. Jadi Ratna nih bakisah kenapa jadi sampat nang kejadian yang kini, karena apa? Diharuskan, diwajibkan inya menyalin itu. Nah, makanya pian kuyang itu ada nang menutupi di sini nah, lawan kain nah tutupnya. Nah, atau inya beserudung kah, apa kah, atau kayak mana ya caranya menutupi itu bajunya. Karena di sini ini bebakas pian. Di ini nah, Pagatan ini bebakas. Karena sewaktu masuk itu, itunya bahantak, prak. Ya nang mantra tadi dibaca, sekali aja ulun mantra baca ya lo. Nah itu. Nah itu masih ada bekas gitu nah. Nah ini real terjadi nih, pernah tepacari nang narasumber ini. Gitu nah. Jadi barelaan aja ibaratnya. Nah itu. Dan kada menutup kemungkinan laki-laki ada yang mungkin takawini dengan kuyang, tapi lantaran paribahasa inya sudah tahu ya beranaian aja gitu nah. Karena apa? Inya yang jadi kuyang itu pun kada sadar inya tuh jadi, kada sadar. Setelah sadar tuh setelah babulik pulang, karena ketika kuyang yang hantu, hantu lah itu menguasai seluruh awaknya, seluruh organ tubuhnya, itu hilang kesadarannya. Setelah masuk pulang, kanyang inya kalau bahasa gitu, masuk pulang ke dalam awak si raga si manusia itu, inya anu, inya baru sadar. Artinya sebenarnya inya tuh setengah siluman lah bahasa tuh. Ya kalau boleh disebut itu ya setengah manusia lah, siluman lah disebut kalau bahasa kita Indonesia. Makhluk. Nah, populer sekarang ini kan kuyang, tapi kan tahulah asal kata kuyang itu kupala malayang. Nah, itu. Karena orang bahari itu apa, meitihi gerakan daripada makhluk tuh nang kaya terbang, melayang gitu set. Amun tinggi itu kada, kuyang tuh kada jua tinggi. Kada tinggi jua, kalu pang bisa tinggi nang kaya pesawat, kada. Artinya habar tentang kuyang ni jangan dilabih-labihakan. Ada nang seikung beulah konten anu terabang ke Jawa pakai kuyang jar. Nangapa nang pakai kuyang, jangan dilabih-labihkan habar. Menunggang kuyang itu lucu. Kada usah. Nah, ini termasuk mistis yang ada di Kalimantan gitu, jangan dilabih-labihakan. Lucu bila dilabih-labihakan itu tuh. Seputaran ku kuyang. Bah, pian besinar nang kaya lampu pijar tuh, kanyang banar tuh pian anunya sudah. Makhluknya tuh kanyangnya memakan nang cairan-cairan merah tuh, entah cairan merah dari bayi kah, dari nang pembalut-pembalut nang dibuang-buang, nang kada diberasihi itu nah, atau dari hewan-hewan nang anu, atau dari urang-urang nang garing-garing gitu. Jadi ada jua pendapat pian, "Bang, bang," jar. Nah, di sini bisa ada, nah, ini bisa ada mencet di WA ulun. Anu jar, amunnya nang imbah bangun guring tuh paha tuh biru, bang, kaya apa, bang? Ngitu lain diisap kuyang. Ingat lah. Ini ada pendapat tuh kaya itu, bila paha biru bangun guring tuh diisap kuyang jar, lain. Itu lain. Lain diisap kuyang, kada kaya itu. Kalau urang nang sigar-sigarnya kada mau di kuyang. Kuyang itu mahantam bayi, mahantam urang nang garing, karena kondisinya lemah di situ. Mahantam nang bekas pembalut dibuang-buang atau hewan-hewan itu, karena cairan merahnya itu kawa disedot, baik di bawah rumahan ataupun di atas atap. Nah, itu dua jalan. Tapi inya kada mampu parak, dari jauh gin kawa. Inya energinya tuh luar biasa sedotannya tuh. Karena ya Bang Sayid pernah menyaksikan langsung mata kepala, babunyi nyaring pian. Oh, nyaring banar tuh bunyinya. Tapi secepatnya tuh hilang inya dari anu hadapan ulun tuh. Ah, itu. Apa yang handak Bang Sayid pulang panderakan tadi? Jadi nang namanya paha biru itu, itu pian bukan kuyang tapi genderuwo. Biasanya bebinian tuh rancak nang kaya itu tuh, biru-biru tuh. Kenapa itu genderuwo lain kuyang? Nah, infonya dulu lah. Ini kan ada pendapat. Handak menghilangakan biru itu gintas lawan bawang tunggal. Mun sudah tahu kaya itu berarti ada bandanya. Ditalak-talak ai, ditangkal-tangkal ai, kaya apa caranya kaya itu nah. Genderuwo tuh. Ini kada paham jua pang mun di Banjar nih lah. Di Kalimantan nih ada nang masuk genderuwo nih, karena genderuwo ini bukan makhluk dari Kalimantan. Berarti kan ada bawaan dari sana. Orang-orang sana yang membawa genderuwonya ke sini untuk diingu, untuk mencari ini, mencari itu, untuk pelin, ya macam-macam ai. Bla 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 bla. Nah, kaya itu kesebutan tuh. Nah, itu. Nanti kena mungkin ada kesempatan pulang ulun bercerita tentang genderuwo atau apa kaya itu nah. Dan di situ ada edukasinya. Edukasi yang penting tuh kan dalam sebuah cerita tuh ada edukasinya. Mudah-mudahan ini cerita ini bermanfaat kan untuk pengetahuan, untuk edukasi kita nih. Nah, itu. Bang jar, bujurkah bilanya kuyang tuh ada ditunjuk lawan sasudu? Sasudu tuh anu kalo lah, wancuh. Bujur lah gugur. Nah, kaya itu. Kada semuanya, kada semuanya. Kalau sasudunya itu sasudu nang ada kalo nang sagan urang mangawah, ada kalo urang mangawah. Lain wancuh nang kita pakai nang sagan kukutan nasi tu lain, atau wancuh kayu nang sagan kukutan nasi tu lain. Wancuh nang sasudu, ada kalo sasudu nang sagan mangawah itu ulin kalo tuh. Nah, ngitu nang ditunjukakan. Cuma kada semua kuyang jua gugur. Itu kuyang nang tingkatannya tingkatan uyuh. Kalau kuyang nang sakti kada harapan guguran. Itu pian bisa dihantupnya garing pian. Hati-hati, jangan sekakali kuyang ni handak dimainakan. Pas takana kuyangnya nang harat, kuyang nang sakti, yang memang itu warisan leluhur yang memiliki kekuatan energi tinggi, wah, pian bahadapan kaini kerunyutan awak, kerunyutan nang kaya diisap-isap tu nah. Nah, tu kaitu, tahan kada tahan lagi bila bahadapan nang bujur-bujur sakti. Tapi kalau kuyang nang berasal dari mungkin salinan lah, minyak apalah, nah itu biasa tuh, inya takutan melihat kita gin takutannya, melihat kita gin takutan. Gitu. Tapi kalau nang aslinya pian, nah entah masih ada kah sampai situ, itu sakti pian, harat. Nah, itu ja dulu nang kawa ulun ceritakan pada malam hari ini. Mudah-mudahan ini bermanfaat, ya kalo. Nah, dan terima kasih para sahabat gabungannya, tap-tap layarnya. Terima kasih banyak. Harapan Bang Said selalu berharap kita seberataan sehat walafiat, di dalam rahmat, barakah, hidayah, serta inayah diri sejati kita, Sang Diri Maha Suci, dikabulkan segala hajat-hajat semua yang ada terkoneksi pada live Bang Said inilah. Nah, dimudahkan segala urusan, diberikan segala kelancaran di dalam segala usahanya, diberikan segala ampunan, rahmat, barakah, serta hidayah. Amin, amin ya rabbal alamin. Lam yanur qabla nur syahidatil qudratin nur Muhammad sallallahu qadimul awal, qadimul akhir, qadimul zahir, qadimul batin. Insan diri lenyap di dalam keesaan diri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirul kata, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadinil fatihil lima ughliqa lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad nurul anwar wa syiril asrar wa tilyakil aghyar wa miftahi babil yasyar sayyidina Muhammadinil mukhtar wa ali athar wa ashabi ahyar adada ni'amil wa ifdali. Amin, amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam cerdas selaras, salam satu hati, satu jiwa, satu semesta. Sabarataan lah dingsanak-dingsanak mama abah ulun serta para sahabat-sahabat seluruh Nusantara, rahayu-rahayu kesemuanya. Dan ulun mohon izin tutup live pada malam hari ini. Mudah-mudahan kita bisa berjumpa kembali pada waktu lainnya. Amin, amin, amin. Kabul, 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 kabul. Hajat pian barataan kabul, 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 kabul. Segala keinginan pian kabul, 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 kabul. Ulun tutup live-nya lah.